Ég ætla núna að halda áfram að fjalla samfelldfall. Það sem við vorum búin að gera, það var einfaldlega að skoða dæmi föll sem eru ósamfelld og í hvers konar tilvikum það kemur upp. Og það sem við ætlum að gera núna, það er að taka nokkur dæmi sem að tengjast þessu og síðan að skoða svona hvað gerist fyrir mörg algeng föll. Nú ef við tökum eitthvað dæmi fyrst hérna, að þá getum við skoðað það að f af x er jafnt og x í öðru plus 2x mínus 3 hérna og deilt með x mínus 1 og þá er það þannig að formengið hérna, það er að segja domain af f, að það er mengi allra rauntalna nema að við þurfum að undanskilja töluna 1 því að þá værum við að deila með 0. Og þá ætlum við að skoða hvað gerist á hérna í punktinum x jafnt og 1, hvernig þetta fall er. Nú, það er alveg ljóst að f af x er ekki samfellt í x jafnt og 1 vegna þess að f er ekki skilgreint í punktinum. Þannig að við getum sagt það strax að f af x að það er ósamfellt. Í punktinum x jafnt og 1. Þannig að því að það er ekki skilgreint. En við getum athuga hvað gerist þarna, hvort við höfum markgildi þegar x stefnir á 1. Og forsenda fyrir því myndi vera að teljarinn að hann væri líka 0, alveg eins og nefnarinn. Það ég seti inn 1 hérna, fæ ég 1 í öðru plus 2 svar 1 mínus 3 og það gefur mér 0. Þannig að það þýðir að ég get allavega þátt að markliðuna sem er hérna í teljaranum og það náði að stytta út x mínus 1. Þannig að margliðan hérna uppi, hún er þá x plus 3 sinnum x mínus 1. Það er ekki það stemmir við þetta. Og fyrir neðan strika þá er ég með x mínus 1. Og þá geti ég stytt x mínus 1 og á bara eftir x plus 3. Og þá sjáum við að ferill eða graf f af x að það er beinlína en með gati í x jafnt og mínus 3. Nei, í x jafnt og 1. Ok, þannig að það er bara gat hérna. Nú, þá er spurning hvort við getum í rauninni breytt þessu falli skilgreint fallsgildi í x jafnt og 1 þannig að fallið verði samfellt. Og þá sjáum við að með því að skilgreina þá g af x eins og f af x hérna ef x er ekki jafnt og 1, en síðan myndum við vilja skilgreina það sem einhverja
tölu hérna ef að x-ið væri jafnt og 1. Og fyrst við ætlum að reyna að gera ferilinn samfelldan að þá myndum við að sjálfsögðu vilja fylla upp í gatið sem við erum með og það myndi passa við það að setja 1 plus 3 eða 4 hérna fyrir þetta gildi sem fallið á að taka í x jafnt og 1. Þannig ef að þetta dæmi verið lagt þannig upp að við segja þetta er hérna skilgreiningin á fallinu x er ekki 1 og síðan á það að vera einhver tala a ef x er jafnt og 1 að þá getum við sagt sem svo markgildið af f af x þegar x stefnir á 1 og við vorum búin að umskrifa f af x hérna að það er þá einfallega bara 1 plus 3 jafnt og 4 og það þýðir að við getum sagt veljum a jafnt og 4 til að gera fallið samfellt. Til að gera g af x samfellt í x jafnt og 1. Og þá erum við sérstætt með tilvik sem við höfum séð áður en við teknum þetta bara aðeins upp hérna. Að það eru þetta þannig að við erum með beinu línuna y er jafnt og x plus 3 sem þýðir að við erum með 0,3 hérna og við erum með 2,5 en í punktinum 1 þá erum við með gat það í 1,4 þannig að ferillinn hann lítur þá svona út og til þess að gera fallið samfellt í x jafnt og 1 að þá veljum við okkur einfallega að taka a jafnt og 4 og staga inn í þetta gat sem við erum með hérna. Og þetta er þá dæmi fall sem er ekki samfellt en maður geti sagt að það veri hægt að svona gera við það eða laga það með lítilli fyrirhöfn þannig að það verði samfellt. Nú við getum skoðað annað dæmi hérna og segjum að við tökum eitthvað eins og f af x er jafnt og 1 á móti x í öðru og það er þá bara skilgreint fyrir x ekki jafnt og 0 því að við getum ekki deilt með 0. Nú í þessu tilviki að þá getum við bara strax sagt markgildið þegar x stefnir á 0 af f af x er ekki til. Svo ekki er hægt að gera f af x samfellt í x jafnt og 0. Nú þá kemur spurningin það hvaða föll eru þá samfellt að þessum föllum sem við erum ofta að nota. Og þá er það þannig að við getum allavega sagt að mörg svona algeng föll að þau eru samfelld.
við getum sagt þá bara til dæmis margliður kosinus sinus nú ef við tökum e veldinu x ef við tökum ln x og svo framvegis ýmsar rætur ef við tökum kvaðratrótin af x hún auðvitað ekki skilgreind fyrir negatív x en hún samfelld að öðru leyti að öll þessi föll eru samfelld og ef við athugum skilgreininguna fyrir því að fall sé samfelld að þá vorum við rauninni búin að fara í gegnum þetta áður vegna þess að ef við tökum fall eins og kósínus í einhverjum punkti A að þá þarf kósínusinn að vera skilgreindur og það allt í lagi því hann skilgreindur fyrir hvaða x sem vera skal og síðan þarf markgildið á cos x þegar x stefnir á a það þarf að vera til og það þarf að vera sama á kósínusinn af a en það var akkurat það sem við skrifuðum niður þegar við tókum regluna fyrir hérna markgildunum að það hún sagði okkur markgildið á cos x þegar x stefnir á a það er akkurat jafnt á cos a Þannig að þar það orðið alveg ljóst að kósínusfallið að það sé þá samfellt fyrir allags. Nú, en við förum ekkit í gegnum frekari rökstuðning fyrir þessu ekki að skrifa hann niður. En svo annað hérna að við vorum með fyrir markgildin reglu fyrir því að við höfðum tvö föll F og G sem sem að höfðu markgildi þegar x stefnir á a og þá gátum við reikna markgildið af til dæmis f plus g með því að taka markgildin á hvoru fyrir sig og leggja saman eins með f minus g, f sinnum g f deilt með g, þá gátum við tekið markgildið með því að setja inn nema í þeim tilvikum þar sem við vorum að deila með nulli Þannig að við getum bara grundvelli þeirra reglu, þá getum við skrifa niður hérna að ef f og g eru samfelld í x jafnt og a, að þá eru f plus g eða mínus g, þannig ég skrifa það bara sem f plus mínus g og f sinnum g samfellt í x jafnt og a og fallið f deilt með g að það samfellt ef g af a ekki jafnt og núll. Þannig að við lendum ekki í því að deila með núlli. Þannig að þetta þýðir það að bara út frá þessum markgildisreglum að þá getum við tekið flest þau algengu föll sem við erum að fást við og þau eru samfelld en við þurfum auðvitað að hafa auga á því hvort að við lendum í því einhverstaðar að vera að deila með núlli og það getur þetta valdið vandræðum. En við látum þetta þá
þá duga núna þessi ja dæmi samfellt föll eða ósamfellt og svo þessar almennu reglur sem við erum með hérna. Takk fyrir.